Hello guys. Tuni ana kache le lampi kakihol mo tauve. Nisa sa sa to kava le le jeng. Kabol kalou. Kasam kichen chu Terry Namte. Terry Namte kabai e. La chu ho ko yu ve. Ko in kai kham te tauve ko thana. Kakimu thei e. Ama hon eimu le pha la. Hon kai dinga kijon ho kahiuve. Kasam chu tu chu kitu tho. Ama sa kem de de. Ikah honna tuipi long chunga. Samsa ho mama anal ve. Namu kha lou kha nei hai thei chu. Hai thei. Lift na bol ham? Dozori sam sau dan chu. Pentecost Church khat a hi, vel ni ha vel thum a kan kikhom kha. Ko in kei na nai jat na na chu Philippine hon hi chu vel ko si. Chu masang, tuni tia sum ni sei hi, thupi sei ko hung te hung mai thei. Ipi sei jong le, ipi lam in kai jong le, tui ko na, Pathen thu a ko na, kiphatchom thei pa chu hi dan chu. Phat masa lai hin, pengthah thudol hi, Pathen kahin got dan thudol. Masang kahin got toh, kihina, kihou hina, lhagao a kipana kanei dan thu share kabol in hin. Masang hi, kum ijat ma sei hin kei hi, Christa a pengthahna kanei tai tin kan um in. Ahivangin lhagao a na lungmonna tahtah umlou. Kei chu pengthah chu lhagao a lungmonna tahtah ti ham, lungmonna Pathen a kingah phatna tahtah dihpah chun nei hih jong kei chu adih tah chu kahin kigel hina. Tui mi jouse kidong le kapengthah thei tam jo hi tu hin. Ahivangin Pathen sung tahtah, tahtah hilou tu, Pathen le tete ding na. Hijeh chun tuna hi kahin sei louna, kapen hi kahin ti le. Kei hi kapengthah tai, ajeh chu tahsan chate dinga, i testimony hung kipatna chu. Thilpha bol jeh lou le, vangphat jeh Pathen mi lungset jeh a, phatthei chan jong testimony pana. Jesu Christa cross a hung kipan hi i pengthah thudol louna. Jesu Christa in kisan lou hin pu, ti chu hin. Hitia chu mi tampi hin, na pengthah pai kiti nom lou, vang, hinkho hi pengthah hinkho hi, hin doh jou lou hi, i gamsung vang tam in, ka khosung vang tam. Insung vang na, tam ahi chi, tu ahi ka insung hi, ka council ka mo lou ta le. Ini kei chu, imacha kei di, ko kei chu ka thi me lou di, ka hat le ka thi ko le vang. Pengthahna dihchat Pathen nei a, hinkho man, lungmonna dihtah neilou hi akhoh dan pa chu kahet jeh chu sei sei ding. Amahon kapengthah tan ti kasei ding chu. Napengthah poi vang kati dih poi vang kihol ve ne, le ni hinkho hi. I hinkho hi, Christian hinkho hi, insah inlhang, vannoi leiset chu ahi ti mong hi. Insah inlhang toh na hinkho na kiti kah a, amaho sanga na phat ani ti mo ahile, na hinkho hi dih jou lou ding, Pathen thu toh kivet khet me na. Le insah kah kimanchah jing nangman, thim kichanna a naman ahile, dih lou ding ahi, pa ko sei. Eima tah hinkho hin kihol lou hitin, Pathen thu toh kitoh mong hinam, Jesu Christa in eiho khel a ahung thoudoh a, ka huhhingpu hi ka lengpa hi kei kisan uva ka tahsan e ti pa chu, hitia i tahsan uva ahile, huhhing channa ding mai mai ana pengthah hiu ham le, Pathen ngailu tahtah hiu ham na ti hi question ahi. Mi tampin sochat ding na a Pathen na loi jong akium in, ngaichat suhphatna a Pathen na jong akium in. Hiche la a chun kei ka kikoi koi le ngaichat. Hiche sohkholhing na ding a bol kahi dan kahin kimu doh in ahi. Hiche ken kana ngaito ka pore vangin, chomkhat a hi in langa kache, nikum a December chu kache. Pengthah chu, hita a, tia lhagao a lungmonna, Pathen a kingap thah nati jongle, lhagao lampi kalunglut a khat hin, lhagao lam thu hi kana ngai kho in, kho in keiho hi tichun ana pon thon. Ahivanga, Pathen hou chu na, kho in ha keiman ji Bible verse 10 ve jang kavel ji jang hilou chu na, ilungsung uva, ilungsung uva Pathen achen a, Pathen mi hina lungput nei pau chu hina Pathen hou ti hi. Tuni khom hi, akikhom mi tampi hi, ko ham sa hi. Talap ni halang ni si ha te, tu na pa langa, te um lang chu example a. Koima chan chu chulai hoi na chu inin mo nau, in thin lou nau, le phat mo nau, na bol lou, hoi insung hi, Pathen thu a training center hi na, jilna mun chu hin pu na mun hilou hi. Hetthemna ho, itilkhouna, lhagao a, Pathen vahchoina din, Pathen choi hi na hin pu chu, mi um lou pe, pam lang i pot lou vang te pan hi. Ahivang, chong chu i he ve, vangin, i het lou a bang jin na. Ipi jeh ham itile Pathen thu hi, kei sa he tamtah he lou diu hin, ahivangin, kei jong kana het lou hin, ahivangin. Ngaito lou in phat hi ipi lou a hin, kimudoh thei lou le Pathen thu hi na. Tuhin i het sese hilou in, Pathen thu hi seitho ding hilou in, banah na pu ding hilou in. Tohdoh ding na, pudoh ding, chepi ding, ahi jeh hin. Hoi insunga discipline nei tah in, ki um hen lang, kigong hen lang, kitup tah in, kivan hen lang, hivang i lungthim hung thong hi ang na, ka nop ko. Pathen in thil ahi, i lungthim a vet in, na kivon dan, na hoi jeh ang hipon, na mel hoi jeh a lunglut ang hipon Pathen chu. I lungthim u hi jeh ahi na, sopite ho, i lungthim u hi Pathen toh akisuhkah nai hi, contact point hi na. Na o ngai, na o ngai, Pathen vahchoina sa dinga, minthanna dinga vahchoina sa dinga, na minthan lou thei, Jesu Pathen dei na. Ka mina kithum chan chu, na kipe ding ahi, akiti ama vang, ama lunglam toh kitoh lai, thum kimu kit lou chu. Mi tampin taona thu hi, ka het kham bang in sei, i taona khat, ahung lhun ji lou, kei ga het in. Pathen jong hin ngailut ham ti hi, lungthim a hung potdoh lei jin. Ahivangin ahipon, tua san dan het lou, lhagao a hi, Pathen chu i tahsan a, hoi in ha kei taona hen na hi. Lhagao a hi pilhinna hi, dal ding a khoh lheh jin. Lhagao a pilhinna hi, akinei lou ahi na, thil neo khat jeh a hi Pathen natoh i het thei lou phat le, hahsa a pang jin. I chung uva chu, leiset hi chu anom dinga chu eihon. Nute jong hung ding, dana jong hung ding jongle, neo chu Pathen in neh na dong na hung lang pi jongle, Pathen loupina ding bol in akiti banga chu, vangsetna hung hung la Pathen thangvah thei. Hahsa ding hi nai banga, hetthei phat hahsa lou ding. Tunia kei ka mai sile kei masanga ni mu ka di bang lou hina. Ahivang Pathen ka thangvah e, ipi jeh ham itile, hiche sanga khoh doh chun na kilom kei ahivang a neo cha Pathen na ka chunga chu sa hi Pathen loupi. Hiche sanga na khoh jat jat le lou, agim nei tu dang kilom ta kei chu man na, i chong chu chang lou hi la, chi ka chan hi, i chan dinga jong, hoi van lai na. Hitia chu dia te Pathen thu kiti hi, insunga i tabang hung hung jongle athoh dan thei thei na chu Jesu nei kia bou hin, tu ta lou a hi leiset hi, Pathen ni lou kia dinga hi, bol ding mong mong lou. Chonset seh seh. Hijeh chun, tu hi ka insung u, ti chu hile. Tulai hi, kei, ka lungthim u kikhel na hi, ipi ham. Hitia ka hung na hi single, single kiti le, ipi ham. Chomkhat la chu na. Ipi ham ina ka chi bou le, ka khu te, ji nei nei na lu chu. Kei pi nei thang kei ka khu vang nga han kei sang tam nei vang kei chu pia. Iti le ji nei han nei ti ka na vai lo ji. Ipi ngai thong ka het pai na. Jong le ham. Kei dinga thepna lam hin te na ka gi ti ka ngai tu ni. Ipi ra kei chu ka ji nei tu ti te ham. Ka pa ko ma ka sei, ka pa in. Chi masang kei ka ni neo tu ti ta sei na. Na ni ni ipi ra na loi na bu no ji nei jong ka na. Ti ko sei ji. Kei chu ka kihahsah sah ka lung neo chu to ka chu. Kin jong no lo kei. Ahivang sui lo chu, che ka Pathen in a lungset ka hin mo phat ni, ka kipah behseh ka hin, I don't need boyfriend. Pasal ka ngai lo chu, ji lam ni, anei pai nei ve na, aum sa ni, chu ka mu lo ka na ni ke. Pasal ka sa bu ni lo. Tu na single ni va, lung ya. Ata ben chu, tulai hi na, mi tampi, tulai chu i het sa hi na. Mi numei jo apol hat tam jo na. Ka naopa jong kui mai lo. Ka naopa jong ka lo mo lo, but Banga ka kikhai le. Hijeh chun ijat banga hin chu. Ipi ham, mi tulai hin ka sei chu ahi na. Ajat chu sei chu bang chu na. Ka phala. Ei banga, Pathen neina, chu ba, ijat a lungkham a lou, chu ka hi ke. Ko na nei, nei nung ka nei, ei banga na kin, kisei le, ahe thei mo na. Ei ja pi me to, ei banga kin ka dei na chu na, ei ka bai na. Pathen mo mo in, ama nei lungpi na lou ahile, palam veng ka tin a phai chu. Sunga mana pana pe ding. Jinei kiti chu toh nung poi, kino hen hung thei thei poi na. Jinei ding bu se na hung thei thei poi na, Pathen in ipi jeh a eikoi na hung thei thei na chu. Jinei ba cha ni ka ba ni ta cha ni sa ni. Ipi jeh lou lou na le sa, ei thi wa ni na. Ason son a, amang ka ding cha ni ni sa chu. Kisu di ngai na. Lhagao lam a ni. Na sa mo thei hi ve, ahi hi ve. Tuni sopite ho, tuna lungthim soh a na gel ding u chu ka dei chu tha. Hinge na lungthim a chun pengthah kahi nati mai thei vangin. Pengthah kahi nati a, mi bang khat un. A pengthah tai ta mu ni le tuna sa ding um chu na. Ahivangin, na pengthah pa chu tahsan dan man ji hilou ve, ahivangin Pathen thu toh nang kivet kah jingin na, ichan na gel tam ti chu nang dong na khet in. Min na palang a pat hin, nom chu nom hei a, ahilou le, kom dunga pan na hala a, vahchoi la na sa ahile mi ho chu a lhagao mai ta, kimu mai thei hi. Ahivangin nang le Pathen kah chu ichan tel le kihon he pou na. Hiche chu nang mopohna hi in, nang Pathen toh kinai cha nang chu apoimo in. Imala a chu, ihina hilou beh a hi, ihina vangset tah hi. Min la lhagao mi a imu a, ahile ima hilou ti chu mi vangset hi. Tunin min lhagao mi a amu ding dan lou hin, min agel sanga nasa jo ding dan lou tin sei lou ding hi. Amen. Chua chu, chonphat vanga, lungset phat vanga, Pathen lungthei hilou hin, Pathen in lungsung a mu hin, Pathen ngailut jal a nabol ho chu min hetpi hijongle, Pathen in ahe hina, Pathen thu a kimanchah. Pathen jal a ipanlah nau hi aman tam dan le, aman lut dan le, athupi dan hi. Kamolna hijeh a kisei lou thei lou na chu, min ahai thei na tahsa lam a vang chu. La Pathen in asei thei lou lai tah chu, ama lungthim sel a Pathen jal a thiphat abol a, Pathen ngailut a lungthim a thiphat na kipe a bol ngai lou khat jong nabol pa chu, Pathen lungsung sukha na. Kamolna hi lai tah chu Pathen loupina hi, jeng chu thei lou tin, eiho hi thim i kichan ni ding poi, thusei ji ka thim poi tia thim kichan na ding um poi. Ka o ngai poi tia thim kichan na ding um poi, Pathen in na, na sunga um lhagao in, kichan na na pui chu chu le na, pui sa na na u chu loupi ding hi. Tunia kei na sa thim thei poi le vangin. Pathen ngailutna nei tah na, ka la sa chu, na ho lungthim khoi na ding target nei kun na. Pathen be pum salam, ka hal chu. Na. Ajeh chu mihem in thu hi, thusei thip mana, kamthip mana, kisei hi kikhel kha lou chu, min ngainom dang mana, kichai kichai. Pathen thu lungsunga cheng puma, Pathen panpina puma, Pathen toh kithua, itama hung bol lou si chu, mol deh le mi lungthim hi asukha, ajeh chu Pathen lhagao pang ahi. Hijeh chun, nalai uva, ahisam pen kahi ding hi, hingchan. Meitei, kahesoh poi mo. Hijeh chun, nangho, nahing hi, ti chu kasei na poi, kangailut uva jeh a, mi jouse nang natong kei le, ti chu, min Bible a chu nang chu, ahisam pen kingaitun ati chu, ahi ngai ding le. Hiti hi nang chu, kei chu nang perfect kamu na, mi chu kihing lou chu na. Hijeh chun hin, Thangphat a hi ka insunga neo khat kasei ding a tua hi. Pathen thu jing ti ba. Akah a kakiphalam jing na, mi akilhagao mi se, ei ti kakigel jing, ei vang na. Kalungthim a hi, ipi ham kapu le jing kana sei lou kha le le jing, ka insunga. Hiti chun lhagao lama, kanu ho, kapa ho. Hiti chun pan kala jing, ka in kuteng a kipah mama jing. Hiti chu hin kasei doh nom pen chu, aning kasei leng sao a. Kakiphalam in, jong le, kasei banga chu na, kasei nom tete le, lungsunga pang lou a le kasei thei jong na. Hichan chu, achomna lama kahin sei hin, pengthah nahi nau, nahi uva jong le tunin napengthah talou chu dih ham, dih ham, hilou ichan na pham ti chu, kikhu lou hite ti chu. Seilou a khoh na sei dinga Christian hinkho chu akhat ahi jeh chun ijat in achan pha thong chu chu. Chu adih lou lai sa chu boi hi jeh a chu chu. Ahung phondoh nom kasei lou nom hin, sih tah kasei hi. Keima imacha hetna lhasam hijongle nalungsung uva keima hi ngaito louvin sunga Pathen lhagao in houpi ding gel un lang lungthim sung uva na. Boipi kham gel kham ngaitopi kham neisah pi ding ti chu kasei nom hin aching na. Phat. School kat laiya, school ho, class 10 te ho in, Zomoi ti nei ti, himaleh keima hi mi atamjo Moi te tia eihet uvin. Mi kamin tah a isap te a kapu ka masa te, ajeh chu kamin a kasap te ahin, tina man kasap lou jeh in. Mi Singapore a hung in, Moi te, Koloi hon Moi te itiuvin, atamjo in, kahi. Moi te a ikisap uvin. Hichun, tua keima hi Catholic School kibol na chan chun tan hin, Pathen in eipuipuina, Pathen in eikhathoina tan hin, tina kisan. Tabang a hi Pathen in einunsena hi kagel, kagel sanga thupi le sang jo ahin. Hichun, Pathen in bang bang a eipuipuina, Pathen in acha bang bang a einunsena le, eipuipuina, einunsena kitia le. Ahi, min chu, mun sa khat cha le, um mo, agenthei ngen, ngen, ahaksa ngen, achata ngen, le, in taksa dinga chaka le, lhagao a dinga le, asam le, vei ti ngen. Ahi, min chu ko a, mun a, um mo, Pathen in eipuipuina, um mo, ngai le, alungsetna, hi sanga nasa jo, um ka lo le, ahi, Pathen in einunsena, hichun, Pathen in thil chom chom a eihoupina aumin, Bible chang a eihoupina le aumin, hiche Bible chang chu ahile, Psalm number 34, chang 19 na ahin. Midih khaten suhgim theina tamtah atoh uvin, himahleh Lalpa chu chengcheng a chu suhgim, Pathen in housim Lalpa, mo song sa ta ni na. Hiche hi banga agen, agen mo mo si. Mihem, hilai, neo lai ba na, mihem lai haksatna a itoh in, Pathen a sahen to lou umin, himahleh Pathen, igen, mihem chu Pathen in lungthim thei jeh in, ilunggel le, ilunggel ngaito mo Pathen a kai ti jeh in. Hichun Pathen, ei phalou le, ko phalou, ana hung jing, hung jing, ana mang, ana kimang jing ma le, hung che jel, hung che jel a, ei le, itaksa, hung le, ni ti kum le, hung dam tan. Hichun, thil se le pha le them tina ahung na ti katim. Ahung che sa ho, ngai ti le, o, Pathen vang te nga ka lemsah lou le, Pathen vang te nga ka hol lou le, athu le la vang te nga ka lemsah lou, tampi ahung jel in. Hichun Pathen vang a, tua Pathen ni pu na le ka tu na, ding san, ti sang a pu ti lou le, ti so ti lou le, ti le, ahi insunga gen, hapsa tak mai ti le, mi banga san ti le, hichun Pathen in eipuipuina, mi kei dinga bangma lou mai, kei le insung mi kei dinga thupi kasan, aman tam kasan, hichun, kei le kaneo lai uva hi, kapa hi, sudon mi ahi, ama le, kanu toh kichen sa, kapa atangval lai a, su ana don pek pek ahi, ajeh chu insunga dinga hi ama hi, aneo pen ahi jeh in, a u te ho cheng cheng, nitah a le ana bol jeh uva hi ama nopsakna, ana kila in, hichun nopsakna, ju le sa, kichen in, hichun kichen in, kichen a le, ju a hi lou, hichun, insunga nasem ho ti vang le, kanu jal, kani, kapa chu bangma ahipoi, kati la hilou in, thil cheng cheng chu, kanu a, kapa, kanu, alunggel kha le, athohkhah na jal a, chan hin ahi, ti chu, kagen min chu, kagen na min ahi. Kapa le chu, asem thou nan, kanu le thou nan, himahleh, kapa hi ju le sa a kichen hi jeh in, tu ti la hin le ju adon nalai, himahleh, nidang bang sanga chu tua hi asubon ti, ne pa kum hai kum ta, ti chu, taona tutua, pauchapna tutua, pan kila jing in, Pathen in, nikhat in, thilsakna na, nitah le, ani jeh a, pan nasatah nei, na la jing in, igen pai, amun te chu igen pai sa, ko kun ma le, kun ga, Pathen ngai, ti chu keima, gel na, ka hung gel in. Hichun, insung haksa ti hi jeh in, 2017, October a khan KBC a hung chu hung in. Hitichun ken ei takin, mihem ho lam chu Pathen thona ahipoi. Mihem lampi chu Pathen lampi ahipoi ti chu, kahung chen in. Hitichun, 2019 December a khan COVID ti hung lang in, hung in. Chule mihem ti lou ti la hi, chihun ko le chitha ko le, chitha na hi, hi ti hi khat le ti la lo in, himahleh Pathen in amu sa in. jingin, O Pathen ka chunga ka tina loupi le Pathen na hung chen in, ajeh chu kum hung che, 2017 October a Singapore ka che a. Hiti chun ka legal International Court in Kolkata ka um in, Singapore ka che chu amau ajinu kum thum khat le kum thum khat le kan transfer in, 2018 March a kan tua India te ka um in. Hiti chun Pathen lungsetna in amau koma ka um nalai in. Hiti chun 2019 kum a i gel masa ma ban in COVID-19 hung um in, COVID-19 hung um chu i ngaito le, in lam a kon ani kin ngai lo, bang pen haksatna ken kan tu kin. Ahilou a, i la thi ngai, ngai le kin jing te kin. Ka ngaito kin a Pathen in tu na ka lo kin le mai, kin ngai ya kin. Ajeh chu insunga koima service in lo, insunga hi unau, kin ka le, mi pasal khat. Ka chunga numei khat um in, kei a bang ka naopa um in, ka naopa chu le ka chunga ka sin um in, ka le te ko ma. Hiti chun ka u le, ka u in lekha asim in, ajeh chun ipi vang le service vang anei pon, masa in khat pasal anei vang chun anei in. Hiti chun insunga service nei khat cha le um ka hi, um lou ka hiuvin. Tha le sunga sum le pai bol a kina chang pon ka hi. Hiti chun Pathen in eipuipi nau, o lo te nei mai, hiti chun ahin sei in. Hiti chun nei le ka gen ma in Singapore nei sei in ka hung in, hiti chun sum le pai phat le haksatna teng kei na kan ti tu ding. Insung mite lou le, i umna ten kampau lou le kampau i lou, i houpi jing ma le, insung mite koma, nanu napa amau i houpi, kampau lou i houpi. Inu ipa koma, i yen koma lou jing, inu le pa koma, inu le pa koma, sidem ti ti, i yen mu kai la ti ti, inu pa koma, i yen koma, i yen koma lou. Insung a, banga keima, inu le chu, haksatna kan ti tu ding. Pathen eipuina, ani Pathen in, tua Bible chang Pathen in eipuina ni, mi bangkim eisuhna, mu thong na, Pathen in eihet thong le, Pathen in acha alungsetna ahai ding pon, acha lungsetna apasang ding pon, acha lungsetna adai ding pon, ti Pathen in. Ajeh chu, mi phalou pon, mi phalou hi chu phatna ni, mi phalou hi chu apha a, apha a, Pathen in relationship a, apha a, Pathen mi bangkim eihousena, eisamsung a le, ama eisamse tamtah a, ama samse lou ding apoi in, Jesun, namelmate lungset in ati. Melmate lungset in ati le, mihem gel man chu ahaksa lou ahile. Pathen thu ijou pa, Pathen ding banga kalsun le, ahaksa a alung a, um thei ti kamu chen in, amu le, ti le, haksa in, ti chen. Ajo kahinkho a, ikilsah mama. Baptisma ni ichan ngai le, van gam ikai ding ahipon, kamu chen in, kei le dam phat na ngai, kagel ngai, baptisma ni ichan ngai le, van gam ikai ding, kagel, kagel chu ngai kan. Baptisma chan ni, nu mama jeng ngai, chan nu papa papa, kagel, nu baptisma chan ni, kahi, baptisma chan ni, kahi, kagel, kagel, kagel. Hichu ken Jesu Christa i vale kum ka pa sa, ka sa na vale pa na ka la bin, ka le pa mo in chu ni ka kum ya sa ma chu ka pa pa ma yo. Ka ba, baptisma chan ka tha du ma, ma sa le baptisma ko chan nai ka som. Ka le ka vale ka sa i kum ki tam che ka, ka pa ma ka le ka ko. Baptisma chan ka koi ko ni, ila le ni lam pa Jesu, kei sika thi, kei sika thi, ya, ka chan a, an ko le. Eima, tha le sunga, ka sem na ma, inu ipa thu ni ngai le, inu ipa thu ni jong si le, isa na le ke thu ni ngai si ka, van kum ka le, Pathen van lama, i min kum, e ka bo, e ka bo, i min lam i kum, kum chen ka. Ni chu ken le, 2017, 18, ti ho, Bible ko mun simin, ni chu Pathen, Pathen pang ki pa ni ko pa, pa ma, ni ho ki pa, ni ho ki pa, Pathen pa ni ho ki in. Ni ko Pathen pang ki pa le, ni Pathen pang ka pa, ni ko le, Pathen ni ho ki ma, ni in, Pathen ni ko ma, ni in, ni pa lam, ni Pathen ni ko si. Ni ma ba ni Pathen ko ni ko lam chu Pathen ko lam ni ko. E le haksa na den ke na, ni ko ma ni Pathen ni ho ki na, ni lam ni na, ni si sa sa kin, a lo ki ni ma ni, ni Pathen ko la ni ko la, ni chun. Aloupina Pathen thilbolpehna jal lamkai a. Thil amasapen hi, nidang a amasapen hi aloupi jeh in, amasapen a bang hi, nai va sung hi, ni ken hi la le, ni le ni. Sam Pathen ni loupina, Psalm number 71, chang 1 ahi. Chang 22 chang 20 in ati, chang 2 hung in a amen. O Lalpa Pathen, nang chu ka kinepna nahi a, ka khamlou laiya ka kinchu nahi. Chang 6, ka kina ka kin le nangma hung in ka uva, ka nu sola ka ta, eina Lalpa nahi, nang hi nahi, ka hung pachat jing chu. Pathen loupina chang ta in la, hiche Bible chang nei ka kipah mama jeng in, i nu sola ma le ka na Pathen in ka boi le. I hinna a last na Pathen in ka boi na, Pathen in, Pathen hi, Pathen hi, Pathen hi, Pathen hi, Pathen hi. O, Pathen bang dinga loupi ta. Jesu Christa i Lal in Lalpa i san chih in thu in. Hiti chun haksatna hi en in ngai pe ni hi. I thu in sa ngai ko i ni. Alo le. Pathen thou hi. Boina le haksatna lakah nei chom thei in ni ding louvin. Boina le haksatna sa i khen chom thina ahin. I pao chang ding le ni vang sik te ni chu. Amen. Boina le haksatna chu i ni pa, i ho lam chu man. Ana le gao chom na nei pen tia. Pathen ko hai ni sa ni ni chu le ko ni. Pathen in tuni testimony ke tia, kula pata ko, chang ke ni sao ko ni, ale, kula Pathen in, isa ma le pi jo, Pathen in pui ni lai ni, Pathen in, ahi, Pathen in pui hui na la, le sa ma le mi sa ko sa na, kala le ma, ni ba, ka ma si ni. Hiti chun, kingai niam takin, kingai niam takin, ko, ma, le, ne, pi, chu, Pathen, achate, amite chunga alhihsakna le, chu agen nomna ahin, chun kingai niam takin, mi bang ding lo se na, insunga ding kihahsatna, mi ma le, kingai sukut un, kingai niam takin, Pathen chate ahiuvin, Pathen chate chu neo nge lou te, Pathen chate chu len jeng te. Banga mi koma chu, i gen neo la chana chu, mi musitna chu um jin. Pathen chate, Pathen mite chu, neo nge lou hin, len jeng jeng ahi, ti chu um gen ahi. Hinla, hichun kingai sukut jeng un, Pathen eipui huina, nikhat, i hinkho a, i gentheina, tu te ho, banga, abul ma ka gen, jom ti leng. 2017 kum a, Wednesday kum ko la ka kan um, ka genthei mama. Mi bangin Pathen deilouvin, Pathen thu khalou in um hen la, khat le suicide jong bol mai thei in, ajeh chu, an genthei mama jeng in, i neinu khalou jeh a, tampi ni ko in. Amau insung ma, ma le Pathen, eihoupi ma, mun, tichun, 2018 kum transfer. Chule Pathen amau insung ma le genthei hahsatna tampi tuh gen, keima le, anu kapa bang pha gen poi, apha ve, apha, mi pha chu nau, ma le, 100% apha lou ahiuvin. Keima le, so, cheng cheng le, anu kapa bang gen poi, ke imin Pathen koma pan, pan, pa monin, Pathen koma pa, pa, Pathen in eibol in, bang tobang a, bang tobang a, ni, ni, bang tam, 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 che, tam, ni, che, nu kapa, insung mite ho koma le, bul a kana gen sa ma bangin, pa insung mi jeh in, tulai le, thildang pha dang sa ma chu, a school le, a kam ti ho le, a pha dan. Insung kikhopna, a nei mi sa ding, pa, chun, kikhop lai lai le, chang le banga, thusetna bang nei sek in. Ahung kap sek in, chun, ka kidel lou sek ko, ka tin, ka pa din bang te, ka tin, ka ngaito ding, a hahsa sa. Ka le, chun, kipao chang ma hi ka chin, a kona, mo ka, ko ka mai dan, ka chin, chun, le, ka chin, ko mo ka, Ajudon, lang ka lang sa, a dai, ang pia chu, ye ni ma chu ko biu sa ye, biu ni ma chu ma, man tan ka sa, ni ma chu ko le, Pathen koma, bu ko ke, pa, na lo ke, ye bai. Ya, Pathen koma pa chu ko ye ni, ahin ma, ni lung ye le ni ma, a chu, ye te na sa na, ko ko je le ni, hun don je le ka be ni be, ni, ti le tin, ko na ka ta. Na, ya, Pathen koma pa chu ni, pa lo, lung chu na su pa le. Ama lung ya na, bi na, ni chu, a ti si ka, na, lampi a um so ka, lampi a um bo, a lung chu na, ko be pa. Ya, Pathen koma ki ha ko pai ka, ni chu. Pan ko lang jeng, pan chu lang lou ni ka ti na, ko ni ma le, Pathen koma ka tha ko Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Pathen in phatthei boh in, nang iboncha nang tong so pe in. To dia. Tuni nikho in Pathen thu a ina kihoulimna diuvin thupi a kahin dei thu chu hi ahile. Eiho hi atamjo hi insung genthei hahsat jeh a, insung mite inu ipa kithopi ding ahilou ahile, insunga inu ipa ho le keng a pang dinga hung kaikon ihi jeh uvin, eiho idinmun toh kitoh dingin, hou hi Pakai a hung kon ahi ti thupi mangchan ana kihoulim u hitin. Lhasam kahin Pathen henga panpina ngaichan, uvin hung tao kating, nangho nalungthim cheh uva nei kithopi uvin lang, keima hung tao kating. Kahung kondoh nau le, kahung kilei kit nadiu, van chung sangpen a um Hepa. Nachate, lhasam le, alou hijongle, tuni nikho in, nanikho sem, chule nacholdoh nikho in, chomcha hijongle veng. Tuni nikho in, nathute hoa, kimangcha dingin, nachate ho lungsa hung kikhom khom tauvin, hijeh in Hepa, keima lhagao ana hin vah ding u nachanu jong. Leimol le, kammol, kahi bouve, Hepa hijongle, nangma in. Mose leimol le kammol namanchah a, chutengle namite Israel te suhchan nauva kona nangma in napuidoh dinga nana ngansi a, namanchah bangin nachanu keima tuni jong neihin mangchan lang. Chutengle thu kahin seidoh ding ho jong hi keima lungdei lam bang hilouvin nalungdei lam bang ahi a, chutengle dohang a hung tou sopi u le nao te ho in jong, khat le ni beh hin phatchomna nei theina diuvin lungset in amaho jong nangma in nalhagao a hin houlimpi din kati a, hiche a jong hung hin pung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Bible chang hin simdoh inge. Psalm number 127 chang 1. Insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a asah u ahin. Khopi ngah a Pakai apan lou le, kho ngah ho mohseh a ganha khovah ahin. Hiche Bible chang hi ivetna hi ahile, Solomon in ana jih Bible chang ahin. Chutengle hiche Solomon a kona chomcha ina kitilkhou diu ahin, tuni a hi topic ni kahin kithan in. Solomon ahin, chutengle ama ahin, naneo le aloi ho, amaho a kona hi chomcha ina kimanchah diu ahin. Hiche hi ivetna hi ahile, First Kings bung 5 chang 34 lang ho ivetna hi ahile. Hiche Solomon hi David chapa. David le hitia chu ama hi Bathsheba chapa ahi ti jong hi soh kei ve. Apa David hi ama hi galsat jing mi, gal a kon jing mi ana hi in, chutengle apa hi hitia chu Pathen ging ana hi in, apa jong chea kon hin, David hi agalmite a kon in ana kicholdo poi ti jong imu uvin, ahinla Pathen in agalmite a kon in ana puihui jing in, ana panpi jing in, chutengle David henga Pathen ana kitepna khat chu ipi hi kit ham iti ahile, David gal kon jing mi ana hi jeh chun Pathen in, nangma hi lenggam ahilou ahile, laltouna chunga katousah ding nahi in, ama vang nachapa hin kahouin theng ahin sahdoh ding ahi. Ti chu Hiti chu ana kitepna khat ahi jeh in, aban lang chu isim susu a ahi ahile, David hi athang lom tan, tesei ahung hi tan. Hiche hin ama hial dingin, hiche Solomon hi apa David in ana dei lhon in, chuti jongle Solomon hi Pathen lungdei a hinkho mang ana hi jeh chun, ama hi chapang cha ahi a Pathen in leng dinga hi David henga ana houlimpi a, hiche a hi David in hiche Solomon hi chapang cha ahi jeh vanga, aleng mun a tou ding le, hiche a alenggam a hi vaihom dinga hi Pathen angsunga ana lhandoh khat jong ahin. Hiche a apa thi jouva Solomon in lengpai ahin hop a, hiche a chu Pathen henga Solomon ataona toh kalungthim ala mama jengin. Hiche a taona ipi ham iti ahile, Pakai keima hi chapang cha kahi in, hiti a chu nikhat na in van, in vaikon doh ahilou ahile, hiti a chu natong dinga vaikon doh ho ahung vaihung le ti jongle keima in avaihung jing jong kahepoi, nangma in chihna le chule kilhim theina neipe lou ahile, hiche lenggam a hi keima in itobanga vaikon ding ham ti hi Pathen henga ana kitaona khat ahi. Eiho hi ga kisah leu hen, Singapore sunga hin example in Prime Minister khat hung hi ding tai ti leu hen, Pathen henga tao leu hen, iti tao diu hen na. Kei hi jong leng, Pakai mite jabon ding neipen, ahilou ahile haona neipen, chihna le themna neipen kati ahi, kadei dei hi kathum jing mai thei e. Ahinla Solomon in vang Pakai lungdei lam ana toh in, chule ataona jong in Pathen lungthim hi atoh mama jing in, ataona man hi Pathen alunglhai mama jing in, athum lou, haona, jabolna, chule hiti a chu minthanna jong ana pe in, apa hiti chun ahin lai in, gal ana kon jing jongle, Solomon damlai sungin vang vannoi a chamna ana leng in, hiche ama hiti chun Pathen in lenggam a vaikon dinga, ahilou ahile hiti chun lenggam a lenga ana pan sunga hin, hiche jou taona apan jou ahin, ama apa angsunga Pathen ana kitepna chu ama in alhahsam pon. Hiti chun houin sah ding lunggel te ho ahin nei in, houin te ho ahin sa kan tan. Hiti chun ama achihna, athepna te ho hi vannoi a lenggam sunga hiti a chu leng dang dang te ho ahi jong, achih athepna, ahaona te ho hi ijakai ahe soh kei uvin, aja soh kei uvin. Hiti chun mi tampi jong hi ama chihna thepna, ahaona ijakai te ho hi ve dingin thilpeh choi in, sana ahilou le gomor te ho choi in, ama hi ana vil ji uvin. Hiti chun mite ho hi, mi jouse in jong hitia hi Solomon chihna, chuteng le ahaona, thepna ijakai jouse ana het in. Chuteng jongle Pathen vaipohna ahilou ahile Pathen akhatna a aman ana koi jeh chun houin te ho jong sah chai in um in, chuteng jongle tuni nikho geiya hi Solomon sanga aching ding, athem ding, chuteng le ahao ding jong koimacha umlou lai hi ti jong imu chen kit uvin ahi. Chuteng le Daniel thusim a kona tuni chun testimony ho chu hung sao jep tan, hiche jeh chun chomcha kahin sei ding ahi. Daniel a kona ila toh lou chu ipi ham iti ahile, Daniel bung 1 chang 1 na kona 20 chan chu ana sim leu hen. Hiche lai sunga hi Babylon gamsunga hi Daniel le aloi te ho umna ahin, chuteng le hitia Babylon, sorry, the Babylon lenggam a hi Nebuchadnezzar leng vaipoh lai ahi. Hiche a hi aleng vaipohna a hi, lengpa noiya natong ding gollhang ho hi ama in chihna, thepna ijakai te ho hi ama in akithep chu ding u le, hitia chu kum 3 hi hung kithem chu diu amaho hi. Hiche a kona chu amaho in nikhat le hiche lengpa Nebuchadnezzar angsunga hi achihnau, athepnau ijakai jouse hi amaho in show abol diu ahi. Hiche a hin Daniel le aloi te ho thum jong ana jao kha uvin. Hiche a hi amaho hi aneh u chu ipi ham iti ahile, lengpa in aneh neh ju le sa aneh uvin, chuteng le thil dang dang atui tampi ana neh uvin. Ahinla hiche Daniel le aloi te vangin amaho gam ahipon, eiho banga kholjin mi ana hiuvin. Amaho hin Pathen akhatna a ana koi uvin, chuteng jongle amaho hitia an vaihom pa henga chun Daniel in ana seina chu ipi ti asei ham iti ahile, keiho vang lengpa in aneh neh ju le sa neipouvin, neipe hih un, ahinla keiho hi anche le tui theng jeng neipe uvin tia ana sei ahi. Hiche a an vaihom pan adonbutna chu ipi ham iti ahile, hiche lengpa khat in thil ahilou ahile ama athusei khat keiman kapalkeh ding chu lengpa in eitha lou ding ahi tia ana sei ahi. Ahinla Daniel in vang hiti chun, ni phabep hi atep in, hiche sunga hi neipe uvin, tui le hitia chu anche jeng neipe uvin lang, hiche a hi keiho kaloi kabul te ho sanga katahsa u ahilou le kamelso, kagoso te ho hi ahoi ding louva ahi ahile, hiche chun keiho jong hai tauving tia ana sei ahi. Hiche a chun an vaihom pa in jong Daniel thusei ana ngai jin. Hiti chun ahin bol tan, ama in jong thil dang dang ahilou le aloi agol ho chun, lengpa neh neh ju le sa ahin neh uvin, ahinla Daniel le aloi te vangin hiti chun nikho phabep chu An che jing ana uvin, chuteng le hitia chu tui theng jeng ana don uvin. Hiche a hi i vetna hi ahile, akitepna diu ahilou le, achena themna, ahung kitepna diu phat hi hi naisai lou lai ahi. Ahinla, Daniel le aloi mi themte ho chu ipi ti tam iti ahile, amaho chu athao jong ahat thei tan, abousu jong ahoi jin, chuteng le chena themna lama jong mi khokhel in chena themna anei tauvin. Chuteng le Pathen in amaho hi themgao ho banga mang le themna jong ana pe ti jong imu chen uvin. Hiche ho hi ipi jal ham iti ahi ahile, amaho in leiset nopsahna ju le sa te ho hi alungsun uva, Pathen akhatna a ana koi jeh uva, hitia chu Pathen phattheibohna chang ahi ti jong imu chen kit uvin ahi. Hiche a hin aphat ahung lhung tan amaho hi ahung kitep uvin ahile, hitichun Daniel le aloi ho hi ihin sei ma bang uvin, aloi agol golhang midang sangin amaho hin chena le themna, chuteng le thilhi jangkai in amaho hin ahung hat jo tauvin, chuteng le hitichun mang le themna jong anei uvin, lengpa dingin lunglhai aum mama jengin ahile, amaho hi lengpa noiya hitichun natong in ahung pang tauvin. Hiche a natong a ahung panna sung uva, achom chom, achom nam ma kahin sei ding ahi. Hiche a hi aban chu i vet kit na ahi ahile, hiche Babylon gam sunga Daniel le aloi te ho umnauva chun, ama hin Daniel le aloi te ho hin, hitia chu aumnau mun khat na hi, Jerusalem lam nga a hi, nikhat le athum dei dei hi Pathen kilhaina, taona anei ji ahi. Hiche a hi, hitichun Babylon sote ho ti ding hitan tin amaho hin ana mudoh kha u ahi. Hiche a hi Nebuchadnezzar koma ana seidoh uvin, hiche lai Nebuchadnezzar te ho hin statue ti ding ham, hitia hi Pathen sempu ho hi ana hou ji lai u ahi jeh chun, ama hin hitichun na thusei bangin anung achon tapon, apalkeh in nikhat le Jerusalem lam nga in Pathen thum dei dei hi ana lhai ji e, tia ana seidoh un, hiche jeh chun, hiche lengpa thil thupeh palkeh sese chu tha ding dotmun na chan ana nei jeh u chun, amaho hi hitia chu keipi hong sunga lelutna ana um ahiuve. Hiche a keipi hong sunga lelutna ana um jing vangin, Daniel le aloi te ho chu i vetna hi ahile, Pakai vantil in ana huhdoh uvin, keipi hong sung ho min hi i gah gel a hi ahile, i kilelut jing a jong khu, hitia chu, tolong chu man lou hi lan ken lam ken kichu chai ji hi tauvin. Ahinla amaho chu keipi hong sunga kon in huhdoh in aum uvin, hitichun keipi kam chu Pathen vantil ho in ana sip peh uvin, hitichun Daniel le aloi te ho hi huhdoh in ana um uvin, jingkah chun Daniel tin Nebuchadnezzar in aga kou tan ahile, hitichun Daniel in adonbut in, Lengpa ahilou le, nasohpa hilai muna damsel in ka um nai, ati chu na. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche a aga seidoh ho chu, lengpa in Daniel, aloi te ho hi, hichun lengpa in asot ho mipui akouvin Daniel le aloi te ho chu, hiche a kona chun ataidoh tauvin. Hiche a lengpa koma Daniel le aloi te ho aga seidoh ho sese chu, hiche sakei hong sunga chu alen uva hi ahile, amaho hi tol jong chu man lou va. Hitia chu sakei te ho hi kichu chai kei uva ahi ti jong imu chen uvin. Hijeh in eiho hin i gel a hi ahile, tulai hin Pathen akhatna i koi jiu hinam na. Achaina kei dingin, last but not the least, nang tua hin, achaina a dingin, hitichun eiho i kitilkhou theina diuvin, tutua i dinmun lou kito dingin, khat ana sei kit dingin. First Corinth bung 10 chang 31na chu i vetna hi ahile. Chuti ahi jeh chun naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un ati. Eiho hi abang bangin, kah lah lah le sopi u le nao ho neo ni kisa ji bang na. Mi insung ahilou ahile, mi soh le kol a um tia hi nangho neo ni kisa ji bang. Kei vang neo kakisa nai sai poi. Ajeh chu eiho hi guchat lachat na, hitia sum hol ihi pouvin. Insung genthei chi ihiuvin, hitia chu eiho hi mi abang bangin gel leu hen, pastor, evangelist, ahilou ahile missionary, hen lang artist, lasa them tah tah ho seh seh hin Pathen vahchoi la asah uva, Pathen thu hi asah phung thu ham kitia. Hitia chu mi ham eiho hin mi tampi in Pathen in eimanchah lom lom hitam, Pathen manchah thei kahi lou hitam tia hi eiho hin kisonna tampi ana kinei jin kei le. Ibol thei louna ahilou ahile, hitia chu, la isah thei lou jeh ham, thu isei thei lou jeh ham ahi, Pathen loupina hi, ihinkho a hi, ahina ding banga hi, ana kilangdoh jou ji lou ahi. Kei jong hin nung ve leu chun thu kasei sei vang a hi kasap nu kahi lou e. Tuni a hi chu kavetna ahi a, hile i kipat ding koi ma chun pumkhat pilhinna ho ahitai, ahivang a koima chan la sa ding ma i lou hi. Mi hi la sa ka mi um ta chu. Ahivang a Pathen vahchoi la sa ding mi koima cha kipe doh um lou hi. Cha hi kigel a hi a. Tuni hi Pathen Lhagao an vaihom ding katin kei phat mun kachan hitan cha hi kadin lou tin kaga kigel a hile. Kasopi ka u ka nao ding ho jong hi mi tampi tah phat mun chan lou a. Kei kaga kidin lou kei chu themmo kachan jong chu gel a nommo kasa chu. Ahivangin koima cha din lou lou phat na chu ei kipat lou lou a hile. Kipan thei lou dingin thil lou lou tan hiche phat chu. Eiho i din lou a hile hitia i um jing ma. Iti ma cha i kipat lou lou he katin hiti chun. Thupi kahi jing vang a chun la kasa thei poi na ahivangin kei. Ka o pa hi Pathen eipeh ahi jeh chun la sa thei mi jong le mipi te in lunglut tah a Pathen vahchoi la asa thei lou ding kati a. Hitia chun lamkai a kapan a lunglutna nei tah a hitia chu Pathen vahchoi la la chengse a kapan a nangho in jong lunglut tah a Pathen vahchoi la nasa thei. Hiche pa hi eima i bol theina pa hi kineosah lou ding ahi. I bol theina pa a jong hi Pathen thangvah dingin jong i kitem kit uvin ahi. Chuteng jongle eiho hi hapta khat sung, sorry, lha khat sunga hi ni khat sese houin ikai uvin, chuteng jongle i houin kai phat u jong hi, kahet hil lou le houin hi 12:30 a kihon ahin, 4:30 a houin kichen uvin. Lha khat sunga hi jisat hi ken kagel a ahi a, hiti tom kasa in kasit in. Nangho ni ipi tin gel lou ham vang kahepoi. Hiche ni sese a hi mi insung hilou le mi kot noiya um uvin, teitei vang kati ngam poi o. Kei jong hi chun kanom masat in, phat sot tah hiche lai houin a ikai thei lou a kanom in kati mama jingin, i umna te thu jong ngai angai jin, chuteng le Pathen loupina dinga hi manchah jong angai jin. Ipi chu hitale, tuni nikho a hi Pathen vahchoi dinga hi hung kikhop khom thei uva. Lamkai hon program ahin gon tauva ahi a, houin kai dinga hung kigon tau le, hoilai lai chu jing ham na. Pathen houin theng hi eiho in hung kikhom u hitin, foreign gam a um ihiuvin eiho in, mipi te in ipi ti asei ham na. Insung ahilou a ahile hitia chun example a kasei dingin, Manipur a hung chondoh lou mi nu mi pa, khanglai te mi tampi in asei u chu ipi ham iti ahi ahile. Manipur outside na ho mi tampi hi Facebook, WhatsApp, Instagram na jouse imang uvin eiho hi. Kavet jing teng le, kei hi mi pao behseh lou kahin, ahivangin mobile phone te ho hi Pathen lungset le ama loupina ding kamang cheh in, Pathen kathangvah in. Mi tampi hi kavet jing teng ahi ahile, hiti chun, numei hi nai na kisel ding lai, hitia chu von dan jong hi thip angai jin. Mi banga hitia chu, eiho jong hi khat langa sei ding foreign gam a um hinau. Foreign style kalai e iti uvin, hiti chun Christian te kivon na ding tobang la ikivon ji uvin. Ikivon na ding ti ho jong hi vetna hi ahile, abang bangin hiti chun, numei ding ti hi ikivon dan a kitup lou teng ahile, gollhang in eidai nom e o. Gollhang in eidai nom ta ho mi tampi in hitia chu amaho in kilapsahna anei kit hi. Hiche gollhang in nangma nahin dai nom na pa chu ama in, kalungset e ti hen lang thu tampi sei jongle, lungset e ti tobang hipon, natahsa ducha cheh a, hichea chu nadai kha ahi. Ajeh chu nang jong ama nadai thei ahipon, aman chuteng jongle, navon nakisem dan ti ho jong mi vet, mi ta chu mi vetsah thei ahipon aman. Hiche pa hi kavet jing teng ahi, ipi jeh a hi asei thei ham ti kana kol jing jin ahile. WhatsApp, Facebook ahilou ahile, Instagram ti ho hi man dan i thil pou e ti kahin mu jin in. Kalanga i sei tai ho hi, umnau hi gamsa gam ahin, half pant ho che, natoh dung ho ding le kamun, kei jong kasei ngam pon, ajeh chu hi min dan i kipan pon, hiche pa khat chu mi kikoi ta le. At least hiche doh ding leu hin na, i het kivon dan hi thil mu hi ding chuteng le, houin kaina hi en lang chuteng le, hitia chu mipi lah a i that ding hi jong le, numei hin jal in kitup chet chet in kisem u hitin, hitia chu neilou sasa a von thupi tah tah kichoh a, insung mite hitia chu donlou kit la koi ding kati na vang ahipoi. I kilompi kihe ding chuteng jong le hitia chu eima in, insung toh kitoh bep ma hi kivon angai jin. Hiche ho hi eima in numei hina jal a hi i kivon ding uva chuteng jong le hitia chu kitup keicha i man uva character ahoi a, mi hou jeh a i thei uva, mi i jabol uva chuteng jong le hitia chu i umna uva le Pathen gingkhencha i um uva, kitah tah a hinkho i man uva hi ahile, chong hi nang le kei dinga na ministry hoi tah ahi kati nom in ahi e. Ajeh chu nangho jong kei jong khat khat hi na, kei jong mi insunga natong kahin, hichun kei hi nangho banga hi kisei le, mi damthei kahi lou ahin. Sinus kavei in, chuteng jong le, tua jong le thu kasei vang hin alamse kahipoi. Sinus kavei in, chuteng jong le, tua hi, hitia chu, Nisa asat kithuh lou, ahilou le go aju teng jong le khun kha le la ko lou ji ahin. Jan hi chun kisei le ni mi jong la ngai thei. Tuni hi go aju louna dinga taona ka pan gun sia ni jong ho la a ka jing thei na dinga. Ajeh chu, kum hijat hi Singapore a ka um tah vangin kei jong tuni ka seina tuni hi amasa pen ahi. Hiche jeh hin, hiche topic teni hi ka loi ka gol ho koma ka seidoh a, Pathen loupina hi ka phondoh thei tei na dingin Pakai jing le lungset tah in na lung ahi a, nisa sat sah in ti ka na taona ahi. Pathen in ka taona sangin hiti chun, tuni jong nisa asa hoi se le cheng le. Amasa a sangin jong mipi ahung kiloikhom ho jong i tam uvin, nangho jal in Pathen ka thangvah in, nangho jal in anom chom in, chuteng jong le, tulai hi ka sei ma bangin, ka hadam lou ding in, kei le ka aw hi ka thum ji ahin. Ka in ka te ka kon i thou va hi a, he le atot ji uvin. Ka kum la sim ngam hilou. Ka aw hi i vet na hi a, he te se ka ti lou tai ei ti si. Ahin na hin. Ka kum ahilou a hile ka lim ka mel Pathen in avet ahi poi. Sunggil lam bang na. Lungkim sung kiti pa hi Pathen in ahi jeh, Pathen in adei ahi jeh chu hiche pa hi jabina ka nei poi. Ahivangin hiti chun Pathen lungset in mi na um hi vin ka sei nom khat chu. Pastor, evangelist, missionary ahilou a hile, nasa ho seh seh ho. Ministry natong a i gel khel uva hile, eiho hi i gel uva hile, i gel khel uva. Mipi khat ahilou a hile, Christa khat, huhhingna dihtah khat na nei ahi a hile, nangma jong natohna a, hiti a jong, na umna te, non-Christian jong ana hi maithei, Christian jong ana hi maithei, ka sei thei poi. Hiche a hi nangma nabol ding chu ipi ham iti ahile, khat langin amaho hi, eiho sangin a injeng thei uvin, chihna le thepna jong asang uvin. Pathen thu vang hi English a hi dei dei vang uva sei thei ding vang ka tahsan poi na. Hijongle i umna mun uva hi, phatecha Bible chang i sim uva, phatecha, phatecha hin taona i pan uva, chuteng jongle, houin kai phat na, houin i kai uva ahi a. Kitup kei cha hin hou i man uva, Pathen akhat tah a i koi uva ahi a, hile, Daniel le hita chu. Solomon Pathen in amanchah a, mite hetthei khat aum hi banga chu nang le kei jong mihem ten, Delhi a um hepoi, Singapore a um hepoi, Manipur cha jong khel lou nai, mipi tamtah in eisei sei jong leu hen, eiho in i umna uva hi Pathen dihtah a i kihou thei uva ahi a hile, min eisei sei na pa hi ana gel chu hi hen lang. Min Pathen toh nangma kikah hi athupi pen ahin, min nangma namu dan hi ahilou a hile, mi pachat chu Pathen pachat, mi pachat lou chu Pathen pachat chang dih lou ahi, hijeh chun nangma le na kikah hi thupi pen ahi jeh in, hiti chun eiho in jong Pathen lungdei a hi hinkho kaman jing hinam ti hi kimang, kigel chen hitin. Pathen lungdei a hinkho iman jing uva, i umna te ho, eiho hi thupi sa lou uva, eima toh Jesu kikah, Pathen kikah a relationship pa hi hoitah a inei ding uva ahi a hile, hi sanga hi ama in jong Solomon sei ma bangin Solomon le Daniel le aloite ho banga hi eiho jong. Hiche lai min Singapore a um te ho toh amaho hi insunga anu apa angsunga um ahilou vangin, Pathen henga kitah tah in hinkho amang jing uvin, chuteng jongle Pathen vachoi kasah ahi lang, thupi lang hijongle amaho hi akipe jing uvin. Hoilai mun in um jongle vang amaho hi mi pengthah dihtah ahin, Pathen in lenggam ahilou ahi, hichun, ministry lang pa hin, iti sei ding ham ama hin. Boundary anei lou ahin, hiche jeh chun eiho hi lou. Min eiho a kona hi Pathen loupina ahin mu a, chuteng le foreigners ahilou a hile, eiho jeng jong in hitia chu insunga jong nao agen thei, hung dinga kibol ngai ho jeng jong, eiho sa, eiho jeh a hi amaho in tasetna le lhahsamna anei louva, hitia chu. Chulai mun a hin chi jong le kalung among in Pathen kivahchoina, Pathen thangvahna ahilou a hile, ka khosung mi banga kagel thei, ka houbung mi banga kagel thei, ka insung mi banga kagel thei ta hi. Ei kineppi uva, min Pathen jal a eihin tahsan theina diu va hi hinkho hi iman doh thei diu ti Pakai min in jong kahin tengdong kit in ahi. Chuteng jongle, tulai hin i vetna hi ahile, vannoi hi akhoi tan, chuteng jongle nat le sat ti ho jong hi akiha sei le sei in jongle eiho in lang Pathen thu a i kimanchah nau hen lang, hoilai mun a um jongle hen kiche thei u hitin, hoilai mun a hijongle hen Pathen henga ana kithandoh jeng u hitin, chuteng le achaina pen a kasei nom chu ahi ahile, houin i hung ding teng ule hin Pathen henga ana kithandoh hitin, thupi kasei jeh a hi thupi seh seh ngai dinga houin hung kai hi pouvin na. Pathen i vahchoi khom u, Pathen i thangvah khom u, chuteng jongle hitia houin i hung lhun a pat a hi Pathen program hi kipan ahitai ti hi geldoh utin. Program ahin, program a khu thangvahna tao ahilou le kipatna tao ti ho, aman ahin man a khu program kipan ahipoi. Houin i hung lhun a pat a khu program kipan ahitan, Pathen program chu kipan ahitan. Houin sunga hi Pathen vantil te umchan tho ahi jeh uva, Pathen loupina phongdoh ding ahi jeh uvin eihon jong kiche thei u hitin, Pathen lungdei lam bang tah in hinkho mang ute ti keiman kahin tepnau hintin, mihem hin jal in kasei khel ti ngaidam u hite. in aja som jat jan phaten eibohpeh tauhen ti kipah e. Amen. Kei min chu hile, Ningthuching, Lai School le Khuhlen ahin, Manipur a kachenna chu hile, Kongba Mangkho chu kan kum chu ahin, le tua chu ka bra ka umna hi, Sambawang Drive ahi. Kaumna mun chu le Sarangpur ahi. Hiti chun upa kom hi kum li na ahi. Tua kahung kai hi first time ahi. Kaumna mun chu Sarangpur ahi le, Jesu min in ahi. Pathen loupi kathangvah e. Amen. Ani na le ka pa kithi chu. Keyboard koi lo ti na ka lo. Microphone chu kiching mo la. Kithom chu. Ama chu kichen. Ha? Lim kala video ko. Kum chan yo ang mo kyo. Ka ngai chu. Ka ko ba bi. First time lama umna hi, Churachandpur, Churachandpur ni phai Singapore a umna hi transition ni. Ka min chu le mi si ahin, kei ko na hi ko na phai ni na ni. Singapore ni ko na ko ni ko ni ya. Ka umna hi le sama. Ka kipah in, itobang khat pha kamu thei kit jal in, chule Pathen le nangho chunga kipa thu kahin phong in. Chule phat ong tobang eipeh u chu, chule nang kipa thu kahin sei. Chule kasei doh nom pen chu, kei kamin tah Ningkhanthim ahin. Hiche in lang kapolang u chule Phaikot hi ahin. Tua Singapore ka umna pen ahile, Bedok Reservoir a ka um ahin. Ka um kum hile, kum 6 lhing ahin, December date 4 ahin, contract ka sign ahin. Tua Houin kahung kaina jong, kei dinga jong first time ahin. Tua kasei thei jeng in ka kama kiching. Ahivangin, Pathen in hitobang a thusei thei lou phat pha eipeh chu. Thusei thei a le eipeh dan ho chu kipa thu kahin phong e, ka kipah e kasei nom chu chan chu. Amen. Phone number ho kasei copy u tin, amale KWSSG group a hung ken ti hi chu kahin sei e. Tun abanin, tulha, July lha a, hi tile na birthday ho sese Pathen tanin amai lha kahin sei e. July lha a birthday. Kila hano chu holo. Immersion hane. ham kati. Ka la da ham kati. Tui kati cho. Mo na nei de he. Subscribe na na. Ka ta ta. Ka ngai te. Ka cho. Ka khopa. Ngo chu tau te. Ning khu boi, chu tau te. Nau te. Nau them, nau them. Ka them boi, nang na them chu na sei so na. Ita bang phat pha. Hung ta ka kilau te. Ngo hai. Na kila nom le, ko lo chu, na kila nom. Kilau te. Kei ka kila nom he. Kei ka kila de chu. Hello. Tau te. Ni ma kila ma chi ta. Ui, phone na mang ko thong ke ha. Ni ma kila so ke. Na pai pi o che. Kila no ha. Ni ko kila go. Ui, phone mang ko thong ke ha. Wow. Nang anu khun ko kila the da thu ga chi da ke da ke. Ei ki koi nu se dam nu si. First day a. Nang a chi ka man tham chi phone hi. Ka ding hun te chi te no chi te. Chi o ka ding hun te chen chi so ye nan la hun. Chi ta. Ke ni ni ba hun to do ni.